Olá, belun sira, bem-vindo mai kanál Família do Seu Rebocho, hamutuk ho ha'u Ana Ina. Ohin loron ha'u atu fera ha'u-nia lakeru ne'ebé mak ha'u hatudu iha semana kotuk ba imi. Normalmente, lakeru iha Timor ne'e ita uza be saida, tudik de'it, ita bele ko'a ona. Mas lakeru ne'ebé ha'u hatudu ba imi ne'e, nia kulit ne'e toos para mate. Ne'ebé tenke uza katana, se lae tenke tuku ba ita-nia ulun. Não, não tuku ba ita-nia ulun, mas ha'u tenke uza kualkér maneira para hodi bele konsege fera lakeru, ou ko'a lakeru ne'e, tanba lakeru ne'e kleur ona, i ha'u mós la hatene se lakeru ne'e sei di'ak ka lae. Espero que nia di'ak nafatin ne'e, hodi nune'e ha'u bele halo buat ruma. Sinceramente, ha'u mós seidauk hatene saida mak ha'u bele halo ho lakeru ne'e. Ha'u iha ideia tolu ne'ebé mak ha'u hanoin atu halo. Maibé ha'u la hatene se ha'u bele halo ka lae. Primeiru, ha'u sei halo sopa ba ha'u-nia oan sira, no mós ba ami. Segundu, ha'u hanoin atu halo doce de abóbora. Doce de abóbora ou doce lakeru ne'e mós kapás loos. Ita bele han ho paun iha kualkér hora. I além disso, ha'u mós bele halo puding, sin, bele halo puding. Maibé ha'u haree ba mai, ha'u-nia ingredientes ne'ebé iha uma ladún kompletu. Ne'ebé ha'u la hatene atu halo saida ba belun sira. Mas agora primeiru ne'e ha'u tenke fera uluk lakeru ne'e. Mas, antes de mais, husu ba sira ne'ebé foin mak agora haree hela ami-nia kanál ne'e, keta haluha subscribe hela. Ting, ting, ting. Husik hela imi-nia suka ou like ou gostu. Ting, ting, ting. I depois halo hela imi-nia komentárius. Husik hela imi-nia komentárius se imi gosta ka lae vídeo ne'e, se imi gosta ka lae reseita ne'ebé mak ha'u sei hatudu ba imi ne'e. Reseita ne'ebé mak ha'u atu halo ne'e responde ba komentárius rua ne'ebé maka ha'u-nia subskritores sira husik hela iha ha'u-nia link, iha ha'u-nia vídeo lakeru ne'ebé maka ha'u halo iha fulan hitu liubá. Komentárius ne'e ida husi Isabelita Andrade, ne'ebé dehan obrigada barak mana, tanba ami buka hela reseita hanesan ne'e, ikus mai ami hetan ona husi ita. I ami hein tan ita-nia vídeo tuirmai. I depois komentáriu seluk husi Josefina Fátima Soares, ne'e dehan ha'u koko ona midar loos, ne'e dehan se bele mana update nafatin reseita tuirmai. Ho imi komentárius ne'ebé maka imi husik hela iha ha'u-nia vídeo ne'ebé kleur ona, ha'u husu deskulpa, ha'u nunka halo reseita ida-ne'e. I agora ha'u iha tempu, i ha'u hakarak halo reseita lakeru ne'e, hodi hatudu ba imi, hodi responde ba imi-nia komentárius ne'ebé maka imi koloka hela iha ha'u-nia vídeo fulan hirak liubá. I espero que mana ou alin Isabelita Andrade no mós Josefina Fátima Soares bele kontente ho reseita foun ne'ebé mak ha'u sei hanorin ba imi ne'e. Bem, hanesan imi haree lakeru mak ne'e, ha'u uza tudik. Ida-ne'e ne'e paling kuat la di'ak. Ne'e, imi haree to'ok, kulit ne'e nai. Toos fali fali be. Oh, saida? Nu. Ne'e, la tama. Ih, sai outro mós la di'ak. Ha'u la hatene atu halo saida, mas ha'u hanoin atu tuda ba rai. Tindun. Se lae ha'u sei la uza lakeru ida-ne'e, ai. I nia mós kleur ona ne'e ha'u ta'uk nia aat. Rai ne'e ha'u hamoos tiha ona. Agora, ai, ne'e, ha'u hatudu ba imi, ha'u sente kómiku loos. Agora ha'u tenke tuda ba rahun ba rai para hodi nia bele pecah ou nia bele saida, nakfera. Mai ita koko. Belun sira, finalmente ha'u konsege loke nia. Ui, fónix. Haree to'ok bá. Afinál nia sei di'ak hela. Agora ha'u tenke hasai nia musan. Ha'u tenke hasai nia kulit. I depois mak ha'u hatudu ba imi saida mak ha'u hanoin atu halo. Ok? Bem, belun sira, ha'u konsege ko'a duni lakeru nia kulit balu. Balu ha'u la konsege ko'a luan tanba toos para mate. Ha'u sei hatudu ba imi oinsá halo doce de abóbora. Doce de abóbora ne'e, nia hanesan buat ida karik hanesan be marmelada, iha Timor ita bolu marmelada. Hodi ita bele tau ba iha paun, hodi ita bele han iha dadeer-saan. I nune'e mós imi mós la estraga lakeru ne'ebé imi iha. Prontu, mai ita hotu-hotu haree oinsá ha'u halo doce abóbora. Bem, belun sira, para halo doce de abóbora ne'e, ita presiza abóbora ou lakeru kilu ida. Ita presiza mós masin midar, meia kilu. Ita presiza mós kanela, ou ai-kanela, ita bolu iha Tetun ai-kanela. Uza ida de'it mós bele, ha'u mak hakarak uza rua. Ita presiza mós rodeiro nia kulit. Ne'e ha'u ko'a rua. Ok. Atu halo ida-ne'e, ita la presiza tau bee, belun sira, tanba masin midar nanti, masin midar ne'e nabeen i halo lakeru ne'e sai nabeen hotu. Entaun, ha'u iha ne'e, iha lakeru ne'ebé mak ha'u tau ona iha sanan. Agora ha'u sei tau masin midar ne'e ba leten uitoan. Hanesan ne'e, ita kari ba leten. I depois, ha'u tau mós ho restu lakeru ne'ebé mak ha'u iha. Agora, ita tau mós masin midar ikus liu. Bem, masin midar ne'ebé mak ha'u uza ne'e, masin midar iha ne'e hanesan kór coklat, mas imi bele uza masin midar biasa, masin midar mutin ne'e perfeitamente dá. Kolega sira, ternyata masin midar ha'u aumenta tan. Totál hamutuk 800 gram, tanba ha'u haree ba hanesan masin midar ne'e ladún barak. Pasti agora ne'e imi iha pergunta, tanbasá maka masin midar barak loos. Komu imi hatene, marmelada ne'e kan biasa midar, ne'ebé bainhira ita halo doce lakeru ne'e, ita tenke uza lakeru kilu ida, entaun masin midar 500, senão 800 gram. Agora ha'u tun ai-kanela i depois tau mós rodeiro nia kulit. I agora prontu ona para ita atu lori ba ahi. Maibé belun sira, keta tau bee, husik hela de'it hanesan ne'e, tanba orsida masin midar ne'e bainhira nia nabeen, masin midar ne'e sei fó bee ne'ebé barak i sei halo ita-nia lakeru ne'e tasak. Agora ita sei lori sanan ne'e ba fogaun, ho ahi ne'ebé maka boot uitoan, i depois bainhira masin midar ne'e nabeen no lakeru ne'e komesa tasak, ita foin hatún ahi ne'e. Keta haluha uza kanedok ai hodi kedok de vez em quando para nia labele sai mutuk. Bem, belun sira, ida-ne'e liu ona 15 menit. Haree to'ok ba. Bee nakonu loos, nakonu loos, não, barak loos ne'e. Bee ne'e mai husi ne'ebé, mai husi masin midar ne'ebé mak ohin ita tau. Keta haluha kedok hela de'it, belun sira, ne'e ha'u kedok kala dala rua dala tolu ona. Haree to'ok ba. Morin ida hanesan. Morin ai-kanela, morin limaun, morin lakeru. Ida-ne'e ita tenke husik nia to'o lakeru ne'e tasak, dodok. Portantu, belun sira, hanesan ha'u dehan, ha'u la hatene buat ne'e oras hira, mas pelumenus ne'e oras 2, oras 3 de'it iha fogaun nia leten. To'o nia tasak didi'ak. Agora hein lai. Portantu, ba belun sira foun ne'ebé mak seidauk haree ami-nia vídeo seluk sobre lakeru, bele haree iha link ne'ebé mak ha'u husik hela iha kolom deskrisaun nian. Hodi nune'e imi bele aprende oinsá ha'u tunu lakeru iha fornu, oinsá ha'u halo lakeru ho trigu ne'ebé ha'u sona. Ne'e mós gostu loos, belun barak mak gosta. Imi bele cek, belun sira foun, cek hela ba, hodi imi hatene, hodi nune'e bele aumenta tan imi-nia koñesimentu. Mai ita hotu-hotu bá haree oinsá ha'u halo sopa lakeru ne'ebé furak ba ita-nia oan sira sei ki'ikoan. Pois imi sira ne'ebé foun maka haree ne'e, i se imi koñese ema ruma ne'ebé maka isin-rua hela, hatudu hela vídeo ne'e ba sira, ou ema ruma, inan ruma ne'ebé maka oan senura hela i foin atu aprende han karik, hatudu hela ba sira, ok? Oke, para halo sopa lakeru, ita tenke iha lakeru. Ne'e lakeru ne'ebé ha'u ko'a boot-boot, mas la buat ida. Depois ha'u tau hamutuk ho senoura uitoan, ne'e liis bombai, liis mutin, ha'u sei kahur hamutuk, ne'e. Depois sei kahur ho bee, i depois ita sei lori ba iha fogaun. Depois tau azeite uitoan, se imi la iha azeite bele tau mina uitoan, la iha problema, labele barak liu, tanba labarik sira labele han mina. Pois é, ba bebé oan sira lalika tau mina de'it, ne'e masin, mas agora tanba ne'e ba Jennifer ne'ebé boot ona, ha'u sei tau masin uitoan. No mós azeite uitoan. Agora ita da'an de'it to'o nia tasak. Belun sira, depois de 30 minutos, ita-nia lakeru ne'e, nia bee ne'ebé mak ohin barak ne'e komesa tun uitoan daudauk ona. I iha ne'e ha'u mós komesa hatún ahi, ha'u la halo ahi ne'ebé mak médiu, maibé ha'u hatún ona ba ahi ne'ebé mak ki'ikoan. Ita hein nafatin. 1 hour later. Belun sira, oras ida ona, agora ha'u tenke hasai ha'u-nia derok nia kulit, tanba ha'u lakohi derok kulit ne'ebé tasak ou nabeen hotu, ne'ebé ha'u tenke hasai nia. I imi haree took ba. Lakeru ne'e ha'u sente hanesan nia atu tasak ona. Belun sira, depois de 1 jam 15 menit, ha'u-nia lakeru komesa tasak, agora ha'u tenke hasai ai-kanela ne'e. Ne'e imi bele haree, lakeru ne'e tasak ona. I nia been mós komesa tun daudauk ona. I agora ha'u tenke hamate ahi lai. I depois ha'u uza buat ida-ne'e ne'e, varinha mágica ne'e, hanesan ne'e, ha'u la hatene Tetun dehan oinsá, ou bahasa Indonesia dehan oinsá, la hatene. Uza buat ne'e hodi ita bele tritura ou halo rahun ita-nia abóbora. Kolega sira, bainhira imi halo buat lakeru ne'e, se imi la gosta lakeru ou dosi lakeru ne'e maran loos. Entaun, bainhira nia nakala ida primeira vez ne'e, imi bele komesa ona uza mákina ida-ne'e ne'e, hodi halo nia rahun, depois mak imi hatuur fali ba iha ahi neineik, to'o imi haree pontu ne'ebé mak imi gosta. Komu ha'u gosta dosi abóbora ou lakeru ne'e labele been loos, ha'u la gosta nia been loos, ne'ebé ha'u husik nia to'o nia hanesan atu bee, saida? Atu maran uitoan ne'e ha'u foin bee, saida, tritura, belun sira. Hanesan imi haree. Bem, belun sira, ha'u la hatene se imi konsege haree, olha lá. Agora nia sai tekstura hanesan ne'e, nia sai rahun loos ona, nia sai uut loos ona. Agora ha'u husik 2 ou 5 minutos ida hanesan ne'e, depois ha'u para ahi. I Meanwhile. Oke, sopa ne'ebé mak ohin ha'u da'an mós prontu ona, tasak ona, ne'ebé agora ha'u tenke uza mákina ida-ne'e ne'e hodi halo nia rahun. Blend nia. Oke, sin. Oke, belun sira, sopa abóbora ou lakeru ne'ebé mak ha'u halo mak ne'e ne'e, prontu ona. Agora tinggal han de'it ona. Oke, belun sira, imi haree took ba. Ya, ha'u-nia dosi abóbora ou lakeru sente prontu ona. Nia sai hanesan ne'e. Agora ha'u sei hamate ahi. Última coisa ne'ebé mak ha'u hakarak hatudu ba imi, bainhira ita-nia dosi lakeru ne'e tasak, ita tenke tau ba iha vidru hanesan ne'e. Kualkér vidru ne'ebé mak imi iha, fase moos i hoban hela ho bee manas selama 1 jam hanesan ne'e. Depois hamoos i depois maka ita sei tau ba iha ne'e ita-nia lakeru. lakeru ne'e. Gostu loos. Agora ha'u sei tau ba iha ne'e. Monu tun ke balu, meu Deus. Belun sira, ha'u halo kalan ona mak ne'e. Ohin ha'u halo iha ne'ebé tuku 6 ne'e, to'o agora tuku 7, tuku 8 ona karik. Ida-ne'e tenke hamoos. Sei uitoan hanesan ne'e. Nanti ha'u sei fahe balu ba ha'u-nia banin. Balu ha'u tenke fó ba ha'u-nia banin nia mãe. Tanba sira mós kuandu halo ne'e sempre fó mai ha'u. Hanesan ne'e imi rai hela to'o nia malirin, depois hatama ba iha jeleira laran. Sanan boot demais. Mas prontu. Imi ruma ne'ebé mak halo tiha ona hanesan ne'e, parabéns ba imi. Sira ne'ebé mak seidauk pernah halo, bele halo tuir hanesan ne'e. Uza lakeru ne'ebé mak imi iha, tanba ha'u hatene katak ita Timor ne'e lakeru ne'e barak loos. Duir hela iha ita-nia oin, kadang ita bele tebe tiha hanesan bola. Ne'ebé ita bele uza hodi halo reseita ne'ebé foun ba ita-nia família, hodi nune'e ita-nia família sira mós bele aproveita i ita mós ne'e. Bem, belun sira, ida-ne'e mak ha'u-nia doce abóbora ou iha Timor ita bolu marmelada, hein? Marmelada lakeru. Nia sai hanesan ne'e. I ha'u tau iha ne'ebé botir ne'e nia laran, vidru ne'e nia laran. Agora ha'u rai iha jeleira laran i depois, prontu, antes ha'u rai iha jeleira laran, nia tenke malirin uitoan lai ne'e, senão ita-nia jeleira aat. Ha'u sei husik hela nia iha liu. Depois ha'u hatama ba iha jeleira laran. I aban dadeer ami sei han ho paun. Nia gostu bainhira ita han ho paun ou ho pisang goreng ou ho buat ruma ne'ebé mak hanesan ita gosta para hodi han iha dadeer nian. Espero que belun sira ne'ebé maka haree ha'u-nia vídeo ne'e gosta i ba belun na'in-rua ne'ebé maka hein hela reseita husi lakeru kleur loos ona. Ida-ne'e semoga reseita ida-ne'e ne'e bele ajuda imi hodi bele aumenta imi-nia koñesimentu sobre lakeru. I espero que imi gosta, espero que imi bele konsege halo tuir. Espero que imi-nia família hotu bele aproveita. Se imi iha dúvida ruma ou iha pergunta ruma keta haluha husik hela iha ami-nia kolom vídeo nian ne'e. Keta haluha segue ou tuir ami-nia Instagram, Família Seu Reboço. I no mós subscribe hela ami-nia vídeo ne'e, ou ami-nia kanál ne'e, antes imi sai. Ha'u-nia bebé ne'e. Diz lá olá. Ne'e, ne'e, mãe. Olá, belun sira, diz lá, diz lá. Olá, belun sira. Diz lá. Imi di'ak ka lae? Pois, mak ne'e de'it ona belun sira, obrigada barak ba ha'u-nia belun sira ne'ebé mak sempre. Tá bem. Obrigada barak ba ha'u-nia belun sira ne'ebé mak sempre akompaña ha'u-nia vídeo to'o ohin loron. Subscribe hela ami-nia vídeo ne'e ba sira ne'ebé foun, tuir hela ami-nia Instagram, share hela ami-nia vídeo ne'e ba sira ne'ebé mak imi koñese. Adeus, beijinhos. Manda lá um beijo. Mua. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen.